Horas madihamu amanami dohotina nami na hinaholongan di bagasan goarni tuhata Jesus Kristus. Ia songon renungan di hita di bagasan sadarion imanan yenet sian buku Mateus bidu 5 mamuka maisian ayat 46 rodi ayat 47 songon madidok disi. Ai molo holong rohamuna holat diakka na makaholongi hamu. Dia mau pamuna. Gariakka si jalobeo da songonido di bain. Dia doha surunga muna molo denggan hatamuna holat tuaka dongan muna. Gariakka si pelebegu da songonido di bain. Dihamu amanami dohotina nami songon tema ni renungata ima Ngolu na Dipauba. Songonaka pangihut di Jesus Kristus di jauh dohita asa maribar asa asing sian akka parulon ni pertibion. Muba sian akka ngolu ni halak naso tumadda Jesus. Alaniaha. Alana ido jamita ni Jesus Kristus jala ido dihanguluhon ibana. Totu molo tadok dirita si ihut Jesus, pangihut di Jesus. Totu songo dia ngulu ni Jesus ima ngulu si ihut tonota. Asa tarida matutu. Pabuana na si ihuto Jesus sita tarida matutui sian pakatayota. Tarida maitutu sian ngolutta sian parulota. Tarida matutui. So nang tajahan nakingan ima diayat nagabi nats di renungat di bagasan sadarion. Dihamu amanami dohotina nami. Adong masada turi-turian na tinurihon ni amata Nick Ripkin marhiti sada buku namar judul Insanity of God. Oma taringot tu sada halak amatta ima marugamu muslim di Timur Tengah. Jadi adong sada songon lembaga pelayanan Kristen dibuka masada klinik di hutan amat tahun. Jadi ala di boto amat tahun do halak Kristen. Di patudu amat tahun masugo ni rohana. Holan na palialiahum dia kaparkarijo di klinikon amat tahun ganupari. Akana rorang, akana sosuman di padok matuaka pangula manang parkarijo di klinikon. Jadi di sada-sada ari didiagnosa amat tahun hona kanker. Dungi nangek-nangek akadongan ni amat tahun ditadikom maibana dang be didongani. Dang sadia liling dang arong benang gusada bedongan na. Jadi pangula ni klinikon di ida madang adong be dongan ni amat tahun. Di dongani na sida amat tahun nakingan na holan na marhata rorang akana patuduho sogoni roha. Di dongani pangula ni klinikom amat tahun. Jala dilehom sada-sada pengobatan. Diubati mana amat tahun alai tutu dang melu mamatay. Alai di ujung ni ngulu ni amat tahun. Di jako ni bana ma Jesus Kristus. Ala ni holong ni rohana pinatudu ni akka pangula di kliniki. Di jako ni bana ma Jesus. Jala turi-turi ni dang olat ni sai disi ala doho ripena. Doho do nasaripe nasida majakon Jesus Kristus. Dungi dung marujung ngolu amatay inatay. Tung masay asedoa inatay mamaritahon taringo tu Jesus Kristus. Tung dangarong biar di inataon. Mamaritaw Jesus Kristus tung masay balgado holong ni Jesus Kristus di ganup jolma. Jala dangarong biar di inataon. Dungi di sada-sada arit gabi tuta 5 inataon. Na di bagasan penjaraon inataon. Dang mabiar ibana. Tong diberitahun ibana ma Jesus Kristus di bagasan penjara itu akana adong di bagasan penjaraon. Dungi di papulik inataon. Di sada-sada ruangan naswarong dongan na. Jadi di nasahalak ni inataon di bagasan ruangan on manang na di papulik naon ibana. Di isolasi masahalak na di si
terbigi matong inaton marede memuji-muji de bata. Dan sedia liling memang gabe di palua do inataon ay swadong nian anggo kriminal manang hasalaan na niulana. Dungi disukum may inataon. Ahado mabaik ko. Tung masay ase dangadong biar di roham. Dina namanukunon di dogma. Ala ni Jesus. Ala ni holongna. Ala ni hamamatena di hau pinarsilangi. Jadi di hamu amanami doho tinanami. Songo namatay na kingan. Na makasuguhon. Na makatahon naka hata na soture, hata na sosuman. Dipauba matuturohana. Dipauba Jesus Kristus. Suang songoni nang saripe na sida. Gabi si ihut Jesus. Di hamu amanami doho tinanami. Molo nang dirita do paubaho dirita dang boy. Tutu ikon Jesus do na paubahon dirita. Alani ia manginang. Molo na sailaon burju hita. Holat tuakka na burju tu hita. Denggak kita makatai. Holat tuakka na denggan makatai tu hita. Taurupi halak tuakka na mangurupi hita. Om matikina manginang. Marsiajar mahita siyan Jesus. Dang boy hita mangulay. Iyang gosojolo Jesus jumolo mian di rohata. Mungkin nasailaon. Tarok kita si ihut Jesus. Tarok kita porsea tu Jesus Kristus. Alai holan di pikirat tado. Dang songoni di bagasan rohata. Sonari amanginang. Tauka marohata. Tajakom ma Jesus Kristus asa mia nibana di bagasan rohata. Holan dung adong Jesus Kristus di bagasan hitama. Ibana ma na paubahu kita. Ibana matutu na lahu mangurupi hita. Asa boy hita mangihuton ibana. Asa boy hita mangulahon songon na niulani Jesus Kristus. Amanginang. Tauka marohata, tajakon maibana di bagasan rohata. Sa itu hata de batama nama maso hita. Amin.